Wa re, wa re, wa, wa. Una no go. Una see this girl wey dey come so, eh? If you see wetin she do, if na wetin I really hear, ah no, me and you go follow am quarrel. Just wait, make you see wetin happen. No go, just wait. Na me and you wan ask am question. Make I really know whether na truth o or whether na lie na dem put for your head. See the girl, see the word. Na we wan do so. No your worry, just wait. She dey come. She don dey come o. Una wait o. Una see the question wey I wan ask. Hey, Okowa be ve baba. Una wait o. Una see something for life. The way wey people take dey make man dey get pikin wey no be their own. Ah, madam, well done o. How body na long time? Ah, which one you come dey bend up and down so? Huh. How far? Ah, this your belle don big o. Hey, yeah. Comot for road make person pass. Though now you know say I be wan ask you question o, eh. Madam, dey talk come out make dem dey hear you o, because Ask me o, wetin you wan ask me? Because no be only me one, no be you dey here. People many wey wan see this video. I wan make dem see use your own. See take learn. You understand? Na two type of belle na dem dey see now this time. First one na I am pregnant. The second one na I get belle. So which one now come be your own? Na I am pregnant abi na I get belle? Which one be I am pregnant or I get belle? I no understand o. Okay. Belle no be belle. I no understand. You tell me. Okay. Eh? Let me explain it for you, madam. Okay. The one wey be say I am pregnant go like this. If na the man beg you say, "Ah, baby, come on, I want you to be the mother of my kids. Like, I will get married to you. I will go and see your family. I will see your parents." Or maybe the man don even marry you. You understand? He don even marry you. So that kind belle, that kind pregnant, na dem dey call I am pregnant. If they ask you now, "Ah, madam, ah, what is happening to you?" You say, "Ah, I am pregnant o." But if na the one wey be say na you decide to give man belle wey no need am, na that one, or wey the man sef no even know say you get belle, you just decide to dey carry person pikin waka up and down, you never even tell the person. Na that one be I get belle. So which one is it? I'm pregnant or I get belle? Na I get belle o. Madam, talk come out, I no dey hear you, no vex. Ah. Na I get belle. Ah, I get belle. Eh, because this belle wey I get so, person wey give me, wey get the belle, hey, I never tell am o. My belle don reach 7 months plus. I never even tell am. Hey, see something. Na so, because wetin make am? The man, you know say the get some people wey be say they get money, they be stars, all those one. But I just like the man. Me, I want me I born put for there, na him just be my own. I never tell am now. So wait o, wait, wait, wait. So you wan come use that man now take on to single father? Okay, you see this life. Every time they dey complain say na so so woman, man don use man take turn to single mother. Man don use woman turn to single mother. You see now wetin you don do now? You wan use this man take turn to single father because this man no send you. He no send. How many times sef una even do miliki miliki? Eh, how many times? No be once that they do am, huh? Hey! I do am finish now, you carry, I just comot go another country. No see am, I never. So till now, you never tell the man o. I also tell am now. I wan make the belle do, me no come. Maybe if you no need that, you go come tell me say me I remove am. Na him make me just carry am far because the man na star. Hey God! So wait o, wait o. If na your brother now, imagine say person come give am belle wey no expect. How you go feel, madam? How you wan feel? All because say the person na star, because you want make you born there. You because only my sister no vex, you no do well at all. This thing wey you do so e no good. Make una stop am. Anytime wey be say una get belle for man, make una tell am. In short, use prevention. No dey make man dey become a single father like that. See, me I tell you one thing, sister. We wey be women, this woman this time, eh, we no wan marry any man wey be say don still get children follow everywhere o. We now we don still dey careful, eh, we don still dey watch. No be only man na no wan marry single mother again o. We now don still dey the board say no, that man don get plenty children. Abeg, I no get wetin I wan use am do. Abeg, no go kill that man career. You wan kill career now now. Madam, make I tell you, abeg. If you like, you carry the pikin o. He like, he no carry am, he go marry another woman. That one no concern. So far I know say I born for there, I don born for there. If time come, wan find pikin, you go find pikin come. You hear, abeg. Na wetin, you no born your own? You no let me born my own? You no get your own children, I no go get my own? Abi you want me and you remain like that? Wa be gbe mi opa o. Ore odogwa lo bi e. I don born for there. Na me, my pikin na star, na my papa na star. You understand? So, Abeg, no vex. Come, do me, understand? Do me dey go before you come beat me. Business dey hold una. Una no dey carry that person business dey join una. Oh, you hear? Ige kwen, ige kwen, ige kwen, ige kwen. No fever, dokpa. Ige ko, ige ko, ige. Abeg, make una dey go, abeg o, make una, abeg, make una no dey make man dey be.